Nereye gidiyorsun? Parka mı? Parka mı gidiyorsun anneciğim? Hadi parka gidelim. Koş. Kapıya koş, parka gidiyoruz. Hadi koş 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 koş. Şimdi biz aşkımla parkta kaymaya geldik. Anneciğim, arabanı mı kaydırdın sen önce? Anne koş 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 koş. Merdivenlerden çıkalım. Kaydıraktan kayalım anneciğim. Hadi. Hadi merdivenlerden çık. Kaydıraktan kayalım anneciğim. 1, 2, 3, 4, 5. Oradan bekliyorum seni ben. Nasıl kaydığını göreceğim şimdi aşkım. Hadi. 1, 2, 3. Önce arabasını kaydırdı. Sonra da kendi kayacak. Hoppa. Arabanı al anneciğim. Tekrar mı kayacaksın anneciğim? Nereye gidiyorsun aşkım? Aşkım çok hızlı koşma, düşersin. Çok hızlı koşma anneciğim, düşersin. Hadi. Ay, nasıl güzel çıkıyorsun anneciğim. Maşallah sana. Maşallah aşkım, maşallah. Hadi bakalım. Bir daha kayalım. Hoppa. 1, 2, 3. Bay bay. Şimdi biz aşkımla sallanmaya geldik. Araba da mı sallanıyor? Vay be. Aşkım. Ay. Ay. Bir, iki, üç. Şimdi sallanmaya geldi sıra. Aşkım. Anneciğim ne yapıyorsun sen? Sallanıyor musun? Hoppa. Hoppa. Arabasını da hiç bırakmıyor, görüyor musun? Arabanı babana ver, öyle daha rahat sağlanırsın aşkım. Hoppa. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Hoppa. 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 Şimdi aşkım babasıyla dönemeçten dönecek. Yuppi. Hoppa. 1, 2, 3. Hoppa. Hoppa. 1, 2, 3. Hop. Ba. Anneye salla, anneye salla. Bay bay.